Hmei kiăng đung đĭ hŏng klei ră ruê, hmei ƀuh lu mta hŏng ană ƀuôn sang ta, lu yua hŏng klei huĭ. Yua msĕ anăn mĭt wa, pih păng ta, ta hdĭp ƀơi lăn ala anei lĕ, ta pơmĭn ta huĭ. Leh ta ƀu khĭn ngă, ƀu khĭn pơdah sa mta kơt ôh arăng ngă sat kơ ta. Tơlơi anei yơh, si prai kơ ană biă, prai kơ ană ƀuôn sang, pơtlưh kơ ană čư̆ čan ta pô. Yua anăn tơlơi anei hmei kiăng đung đĭ, hŏng pih păng hmei kiăng tơ ih mâo pran jua, leh gơ̆t arăng ngă sat, gơ̆t arăng čăm biêng, gơ̆t arăng mă lăn ala, gơ̆t ñu ngă tơlơi soh hŏng ană ƀuôn sang ta, hmei kiăng tơ ih mâo rup ñu, leh dơ̆ng quay video ñu thâo anăn ñu, leh dơ̆ng brei kơ hmei đung đĭ. Yua mă mơ̆ng tơlơi anăn kah, ñu ƀu khĭn ngă sat ih ôh. Anăn anei ană ƀuôn sang, ară anei lu mnuih ƀuôn sang, ƀuh hmei ƀu khĭn dah huĭ ñu ngă sat kơ hmei. Anăn ih ƀu khĭn pơdah, anăn ƀu khĭn ră ruê anei yơh, ayŏng adei ƀuôn sang ah, ƀai čai grăp nĭt mông. Ñu săp dji ih, dji mkuah, dji. Dji tlam pơdji, lăn ala tui hlue ñu kiăng ngă. Tơdah ñu hŏng ih, ih ƀơ̆ng huĭ huĭ kơ ñu, gơ̆t ñu ngă ih, ih mă rup ñu. Leh pơdah đĭ, leh thâo anăn ñu, brei đĭ kơ đung, pô knưl, pô mă bruă, pô dôk, pô pơ anăp. Leh dơ̆ng ñu ƀu khĭn ngă ih sa mta leh kơ dôk. Yua anăn mơ̆ng đưm đă ară hlâo dih, hŏng rnuk ta anei, kơ leh ñu phara ayŏng adei ƀuôn sang. Anăn pih păng kơ hmei kiăng pơčah đĭ hŏng klei ră ruê, brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng. Ară anei pă ih nao pă ih dôk, ih khŏm răng tơ ih pô, ih khŏm thâo krăn. Jơlan ƀơi ih rơbat. Anih ƀơi ih dôk. Yua anăn ară anei ƀuh mâo pô hlei ôh kiăng pơtlaih tơ ih mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Lăn ala ih djel, mă mdê ih pih kyâo tâo ih, ñu mă pih yơh. Yua anăn tơlơi anei hmei kiăng tơ ih mâo ha pran jua. Leh pơdah đĭ tơlơi soh Yuăn. Leh dơ̆ng pơdah đĭ tŭm ñu kơ ñu čăm biêng. Leh dơ̆ng pơdah đĭ hŏng tơlơi tŭm bruă kơ ñu mplư tơ ih. Mă lăn ala, sĭ drăm knam, leh dơ̆ng lu ñik ñak ƀing ih khŏm pơdah kđi kơ brei tơ blŭ hmei, mă bruă leh dơ̆ng pơdah pô phat kđi, hŏng kiăng pkra brei, nao hŏng tơlơi dŭm tŭ tơlơi tŭm đơr. Yua anăn ayŏng adei. Anăn hmei dôk anih ataih anei, ƀu djŏ kơ hmei dôk pĭt hŏng msĕ tơ ih pơmĭn ôh. Leh dơ̆ng hmei ƀu djŏ sa čô mnuih soh sat tui hŏng knŭk kna ƀing phung roh ñu mâo lĕ ôh. Ñu lĕ kơ hmei lĕ ƀing phản động. Ñu lĕ kơ hmei ƀing chống đối. Săm tơdah hmei lĕ ñu lĕ kơ hmei phản động, chống đối tơ ñu, phá rối an ninh tơ ñu. Ih ƀuh leh hă? Tŭm mĭt đa, ayŏng đa adei, đa plei pla đa, nao kơ pơ Hà Nội ñu dih. Nao mă lăn ñu kơ ñu dih, nao čăm biêng kơ ană ƀuôn sang ñu. Anăn brei kơ ană ƀuôn sang ta pơñen, hlâo bi ih thâo hmư̆ kơ tơlơi kơ ñu mthưr tơ ih, mơ̆ng hlâo pŏk tơ ñu. Yua anăn tơlơi anei kơ hmei kiăng pđung đĭ, grăp nĭt mông, grăp yơh rơbĕ, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo răng, leh thâo pơñen kơ pih păng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta, ñu lĕ Đêga. Leh dơ̆ng ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta Fulro. Leh dơ̆ng ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Săm ară anei hlei nao mă tơngan hŏng Mi lĕ, hlei nao čuh lŏm čôn ŭt kơ Prăng lĕ. Anăn ta brei ih ƀuh, ană Jrai ta ka nao čôn ŭt kơ Prăng, kăn mă tơngan hŏng Mi lei. Yua anăn ta brei ih ƀuh klă leh thâo pơñen kơ hmei ră ruê đĭ hŏng brei ƀuh kơ tơlơi soh sat kơ phung Yuăn. Ñu mplư ih hiăm pă, ñu lĕ năm hmư̆ ôh ƀing kê sâo anăn ñu lĕ. Ƀing ih năm hmư̆ ôh anăn ñu lĕ, những người ñu lĕ lười biếng lao động ñu lĕ ih ƀuh yơh. Đời không làm vẫn có ăn ñu lĕ ih ƀuh yơh. Săm tơlơi anei mơ̆ng đưm đă ară hlâo leh mâo leh hă, ană Jrai brei ta nao kâo tian pơ Hà Nội dih hă. Mâo leh hă, kơ ană ƀuôn sang ta nao sĭ pô ptâo Hà Nội dih hă. Ka ôh mâo ôh mĭt wa. Ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ka ôh mâo sĭ lăn 1 mét. Ƀiădah ka nao mă pô ptâo ñu, mâo nao ka nao ƀuh mâo sĭ 1 kilo tơ ñu ôh. Yua anăn tơlơi anei kơ hmei kiăng ră ruê đĭ hŏng ană ƀuôn sang ta brei ih ƀuh pơñen kơ pih păng kơ bruă kơ ñu ngă. Ƀing ih năm huĭ kơ ñu ôh. Ară anei djăp anih djăp kwar ană mơ̆ng tơña Đêga ta dôk anih dôk mă bruă leh dơ̆ng dôk bi kdơ̆ng kơ phung roh ngă sat kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ta pô. Ƀing ih năm pơmĭn ôh, ƀing ih lĕ huĭ. Ƀing ih mâo tơlơi hdĭp. Mâo ôh mĭt wa pap ñe. Kăng ih huĭ leh kăng ih djiê. Tơdah ih đăo ih thâo hluh mơh. Pô pơhiăp Aê Diê ñu lĕ. Hlei răk rông tơlơi hdĭp ƀơi lăn ala anei, ñu si luč hĕ, anei yơh. Hlei sa pơsăn drei jan pran jua kơ ñu, ñu si mâo klei. Ih ƀuh yơh. Ta thâo klei anei, hiăm pă leh dôk huĭ leh. Wăt klei đăo kơ kai ih năm đing ôh. Tơdah ih đing, ih si mâo klei pơtlaih ôh. Aê Diê mâo sĭt, mnuih mâo sĭt, lăn ala mâo sĭt. Yua anăn brei ih ƀuh klă. Anăn anei mei dôk anih ataih anăn khă dah mei dôk tơkah liăn mei mâo uêñ kăn huĭ lŏ mơh. Yua kơ lĕ, mei thâo krăn Aê Diê mâo sĭt. Mei thâo krăn lăn ala, plei pla, mơ̆ng tơña Đêga ta pô. Ta jing pô phŭn pô lăn, Yuăn lĕ người dân bản địa. Kơ ta pô. Yuăn anăn mơi mâo săn ta lĕ kơ ôh ayŏng adei mĭt wa. Anăn anei bi păng bruă hdră kơ bi păng bi ih, mơi kiăng ih, mčŭt mčhur pran jua ih, ană dăm ană dra ih, leh dơ̆ng bi ih, mâo rup, mă rup tơ ñu, leh dơ̆ng bi ih, leh tơdah ƀing ñu ƀu thâo ih khăm lĕ, phrăm brei, anăm hmư̆ kơ tlei pơhiăp phung roh ñu mplư ih ôh. Anăn ñu mplư kơ ană ƀuôn sang ta ară anei hiưm pă, ñu lăn ala knŭk kna, djru kơ ană ƀuôn sang Đêga ta mâo lăn rôk, mâo deh đĭ, leh dơ̆ng mâo sang dôk. Săm ih dlăng yơh. Ƀuôn Yuăn hŏng ƀuôn sang Đêga ta hiưm pă ñu msĕ mơh. Sa. Dua, ih dlăng kơ ană ƀuôn sang ta hiưm pă lĕ. Mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Lu mơh. Brei ih ƀuh tlei anei. Leh dơ̆ng kơ năng mnuă kơ ană ƀuôn sang ta, leh dơ̆ng tlei čan ling. Ană ƀuôn sang ta mâo mơh. Anăn brei ih pơñen kơ bi păng mĭt wa, ƀing ih mâo tlei pơmĭn, ƀing ih khŏm pơñen. Mta ih ƀuh, mbah ih thâo pơhiăp, tơkai ih rơbat, ih khŏm thâo pơñen kơ tlei anei. Ƀing ih anăm pơmĭn ih ôh kơ dôk hŏng Yuăn anei. Bruă arăng ih arăng wĕ. Bruă kâo ih kâo, kâo thâo mă iu lâo sang anôk kâo đuč yơh. Hơnei ih lĕ bruă arăng ih arăng tơ kơ ñu ki anei arăng mă hĕ lăn ih, sang ih, ama ih, bnei ih, arăng tlĕ hĕ. Ană ih arăng čăm biêng pơdjai hĕ. Hiưm pă anăn. Tơdah arăng lăng mơ̆ng tah arăng lĕ ôh bruă ñu ih ñu, bruă kâo ih kâo, hiưm pă tlei mĭn ih mơak mơh hĕ. Hơnei ih ngă cán bộ, ih dôk ƀơ̆ng prăk Việt Minh. Ană čô ih, ih kăn lăng lĕ mơh. Hơnei ih dôk mă bruă công an, ih čăm biêng ană ƀuôn sang plei pla. Anăn mgi kơ dih thŭn ƀai hriê pă, ih pih hĕ công an ih, ih pơjưh hĕ bruă cán bộ ih. Mông anăn yơh, ih hdĭp jing mnuih ƀuôn sang ai mang, đuč đač. Tlei anăn mĭt wa, kơ tlei anei mơi kiăng ruă ruê ih kơ brei ih ƀuh klă. Mông anăn pĕ nao. Čiăng čem msĕ hla kyâo. Mông čnă. Klăk hla mda ñu kčŏng hăng adŭ dih yơh. Ti mông ñu tha leh. Mông krô. Ñu luh trŭn ti ñu nao. Ñu luh ñu ăt lĕ pơphŭn mơh. Yua anăn tlei hdĭp ih, ih thâo mphao pơñen. Hơnei ih lĕ ih ngă khua tơ gi dơ̆ng, ti ngă khua ană biă ih čô čĕ ih. Leh mâo mnuih ngă khua hlŏng ih. Mông anăn arăng rĭ juă ih. Anăn mơi kiăng ih dah ngă bruă knŭk kna ih khŏm thâo krăn. Leh ngă bruă công an ih thâo mưn. Tlei hdĭp ih pô, lăn ala ih jel ană biă kiăng hlŭn yơh. Anăn hơnei ană ƀuôn sang ta ih ƀuh yơh. Ta nao mă bruă djăp anih Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước. Lu anih Đà Nẵng, đa Đài Loan, đa Ai Cập, đa Singapore, lu yơh. Đa sĭ drei čan, đa djai drei čan pô yơh đa. Đa sĭ pô bleh. Yuăn ƀiă bản thân yơh đa, kiăng klĕ sang anôk, ƀu dưi ti pô. Pơ klĕ sang anôk lăn, knŭk kna mă leh. Ih thâo mơ̆ knŭk kna ñu mplư kơ ih. Ñu brei ih vay vốn, ih dôk mă bruă čar arăng. Săm ih vay vốn, ih anăm ƀu djŏ vốn djiê ôh vốn hdĭp. Lăm 1 triệu leh ñu mă mô tô ñu 1 tháng 50.000 dih yơh. Ih mă dah 1 triệu, djăp ih nao čar arăng ƀu djŏ pô. Buộc ih pơmă 50 triệu, ƀiădah 100 triệu kah ih dưi nao. Lăm 100 triệu anăn lĕ, lăm sa blan ñu, tŭm ih tla 25 triệu anei yơh, mô tô. Ih mă ñu mơh ha blan ih tloh tla kơ lĕ nư mơh. Lu ƀiă ñu ha thŭn, ih mâo tla kơ lĕ nư ñu yơh. Pơ ha thŭn ñu lai ñu đĭ dơ̆ng hiưm pă. Knŭk kna ñu mă lăn ih yơh. Ih mă bruă pơ čar Ai Cập dih. Ƀu tloh prăk tla. Leh dơ̆ng bruă mă lu tlei dleh dlan arăng pơblŏr ih đuč. Ha blan đa 1 triệu, đa 5 triệu, đa 8 triệu, đa 9 triệu, yơh ha blan čar arăng hiưm pă. Mâo nao, nua tui mă ih tloh ih tla kơ lăng 50 triệu, 100 triệu dih. 100 triệu ñu đĭ nao lai yơh, ih ƀuh yơh. Mông anăn knŭk kna ñu lợi dụng mông anei yơh, mă lăn ih, mă sang ih. Ih ƀuh gah ƀuôn Čuê, Dak Lak. Mâo tlei ur krao čŏk hia hlâo dih. Ƀing ih ƀuh lu lăm lơ 2, lăn 3, ih ƀuh. Čŏk hia mơai lăn ala pih kơ Yuăn mă, Yuăn cao su. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang dơ̆ng mă lăn đom nư kơ Yuăn, Yuăn mă wăt sang, wăt sang dôk, leh wăt lăn ala, wăt war kphê. Tui čŏk hia dih. Iâu ti iâu nao. Thâo mơh. Tăm brei tăm dih ñu lĕ mơi mơak leh dôk Yuăn brei, Yuăn brei čan prăk anei. Blei čan prăk mơi, mơi blei deh anei ngă hma anei dih. Săm sui thŭn yŭn blan hiưm pă. Anei mơak ih anei. Yua anăn mơi brei ih ƀuh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Mơi ƀuh mơi rơngot mă pih păng kơ ană ƀuôn sang ta ka ta ƀuh. Ñu ƀuh Yuăn pia lợi trước mặt đuč. Ƀu ƀuh ôh tương lai. Yua anăn ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga đuĕ pơ čư̆, đuĕ pơ ia, đuĕ pơ Campuchia, đuĕ pơ Thái Lan, đuĕ pơ Mi, đuĕ Canada, lu čar mkăn. Mơi ƀuh hlâo leh kơ tlei anei. Hlâo dih kơ ta mâo hdĭp. Tơdah ih ƀu bi kdơ̆ng ôh ñu lĕ, tơdah mâo ôh ayŏng adei plei pla mơi. Ta dôk pơrngao anei lĕ. Ta djiê sui leh kơ ană ƀuôn sang ta. Hơnei ñu tơ huĭ, hơnei huĭ kơ pô phat kđi. Ñu tơ huĭ ayŏng adei ta dôk čar êngao. Ih thâo ñu lĕ kâo. Ñu lĕ kơ Siu ñu lĕ Ma Lư ñu lĕ. Ñu phản động ñu lĕ kâo. Chống đối nhà nước ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kích động người dân ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hgĕt kâo kích động người dân. Leh anei yơh, brei ih lăng pơñen ƀuh klă. Kâo mâo nă djă phao ktuang, mâo khủng bố tơ ñu ôh. Kâo sang anôk plei pla lăn ala kâo pô. Kâo mâo mâo nĕ kĭ hră nĕ krư̆ ƀing Yuăn tơ ñu pô ôh. Yua snăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, mông anei kâo kiăng pơčah pơtă kơ ană ƀuôn sang brei ih thâo mưn ƀuh klă anăm mŭt lĕ luh tơ ñu ôh. Hruê anei hruê ta thâo mă bruă. Hruê anei hruê tuč kơ abih bang kơ ta leh. Mông anei ƀing ih krăp dlăng. Mông anei anăp. Ñu sĭt tlưh. Mông ƀai hruê pă. Mông anei. Mông anei bni ta ƀă anei, ƀă blei. Dega News pơdah kơ ană ƀuôn sang ta. Mâo mnĭt mông kơt ƀing ih hmư̆ kơ mơi pđŭng asăp klei ruă ruê anei ka pơtŭm nŭm ôh. Ƀing ih kŭm kôp tăm, leh bình luận klei tơ mơi, mơi mâo mnĭt mông mơi bình luận klei, hăng djru klei pơhiăp kơ mơi đa, leh thưr lu hloh dơ̆ng, hăng klei pơhing prâo Dega News. Bni ta ƀă anei, blei.